Patumi PVR VGR kachesong Diphu along raikom saikhi atum kachenek along Kheroni Tharve arong pen ta bangphli areng ahu kesodun nang. PGR VGR kachesong along Kheroni Tharve Hidi pen ta penang an rong asor atum chetongdun. Raikom saikhi ahin pen blank fire lapen lathi charge ajoine bangphli atum ahiring tangrak pen areng ahu kesodun nang. Areng ahu kesodun nang amen lake Rupsing Inghi arta 50, Hiren Teron arta 35, Babu Phangcho arta 35 lapen Angjok Tissopi alanglitum patumi ajo porphai 10 malomsi Kheroni Model Hospital alongsi nangchelang nangsetlo. Tangte lason PGR VGR alongle alamthe pen ko-an areng ahu sonanglang lapen Sarthe Phangcho amunpi Angjok Tissopi pusi PGR VGR kachesong along kedun pen areng ahu kesodun lapen Tharve Hidi Ambothar along kedo Sarthe Phangcho alongle along kedo edonvet kengsang aso aphan KAAC atum chohai un-e le kosonsi PGR VGR alongle le tharle haipo puta Sarthe Phangcho amunpi Angjok Tissopi pen than pachinipo. Pini dak Kheroni Hospital along itum kevang nangkok. Ladak kachesong abang lapulo kedamtang, itum alam chak abang pachunjidet. So si isbet kita lapuso memorandum submit damji, pu hasi sa chingrumlo, so submit dam hai, submit nasi dam nang pulo, sa kosonson hadak. Iya ajoine lone koson ajoine ne la, police atum abang ke goli nang-ap thop thop detlo, si areng so ta ikoklo jo. Nang sida nang hospital an. Ida si alam ke ikbar lo, alanglitum phone call ta nangchingki veklo he. Alangli Amarsing Tisso, alangli ta phone call pen nelitum nangchingki vek pen. Election ta tek pachunpi vekpo, alangli lam chak. Non ta phone record do sitame non ma phone teng aja lo he. Phone record ta do. Alangli pachunpi vekpo election det, non result ta long-et ta, apor dingthu an lo kachechak, non ta pachunpipedet. Lasi neli abang apor do ave sita chesong along ke cheklang nangkok. Non nanglitum Bangphli lo neli pen. Nanglitum si chelang longlo ma non? Chelang longle lang, chelang ko. Neli hadak la neli so abang ta hongni hai dundetlo. Pare, neli kengkang ta. Neli edet. Lasi. Non si nanglangpo. Hospital abang. Thik ke neli osomar atum kedo kethak kethak so ajoine la PGR VGR pa aphuthak ajoine pen. Ha Diphu chetong pen nangji kadokave ingdon pen inut chetong nangji pulo amat neli abang ta. Tangte dun nang ho neli keso ta. Hopta, ek hopta masi dolang neli si kevang. Pame dun nangji pulo, dunjuilo anke pini abang ke hadak kedam along ba neli dan neli reng so dun nangkok. Oh, nangliphan nang, mane nangpulon itum aphan ta CM ta Amarsing ta phone kurilo, mane botai si phone kurilo, kuridet aphi, or, itum nangmathapipo, nang election pipo, kami non ta, election pidet. Pini, nang 6 tarik, August 6, mane PGR VGR laso aphuthak, mane itum longle ta asapso pu aphrang itum Amarsing Tisso akehai lamchak nangpidet la, hala 3 tarik. Ma laso aphuthak mane kachingki chethan non si itum abang ke kedun lapen sar pen chetongdam pulote la enthekine alam laso alam ta itum chejai ingko pusi matha. Amat abang ke kodak lelo, itum abang ke damlo. Ta a-group mane itum chesonglo, pare hala chesonglo abang ke, neli ta nereng tu sodun po. Nangli ta nangreng sodun abang lo? Sodun abang. Non nangli dak si nangchelang si abang? Si chelang si abang. Oh. Nangli si chelang longlo mante? Pas abang doctor ta avelo, dak sitame pu phone kuri pen doctor ta vanglo, pare non si chelang long. Nangli CM,